Nā, e ara, Tā Buck, kua utaina atu te tohu tā ki runga i ngā pokowhiwhi o Wayne Buck Shelford mō āna mahi nui i te ao whutupōro me ōna hapori. E ai ki te tokomaha, nāna i mana anō ai te haka a te kapa Ōpango otirā i kounga ai taua haka. Ā, koia tētahi o ngā kaihautū rongonui o taua kapa, te kapa Ōpango, inā rā hoki i a ia e kāpene ana, kāre rātou i hinga. Anei rā a Roihana Nuri. Koinei a Buck Shelford ina tata nei. Kātahi anō tana whānau ka kite ko Tā Wayne Buck Shelford tana ingoa hou, nā reira mātou i mate ai kia uiui i a ia ki tana pakihi horoi motokā. We let them find out like how everyone else finds out, you know, and they'll always, always say to me, well, why didn't you tell us? So the thing is, it's, it's, a, it's a secret. You guys will tell the world. Kua roa e tika ana kia whiwhi ia i tēnei tohu. Kua toa te pou muri tupua nei i te ipu o te ao, ā, nāna hoki ngā Ōpango i ārahi i ngā tau koura i te tau 1987 tae atu ki te tau 1990. Whai muri i tana wā hei Ōpango, kua whakapau ia i tana kaha hei painga mō ngā rōpū hauora, mō ngā ratonga hōia, tae atu ki ngā hākinakina pā harakeke. Tērā pea ko te tino o ana whakatutukitanga ko te whakapakari i te tū a te kapa Ōpango mō kā mate. Hei tāna mei kore ake ngā pou tākaro teina o te kapa i takoto ai te mānuka hei kawe ake mā rāua ko Hika Reid. Well Hika and I look back and we say mate we done a bloody good thing you know so we got permission to do it from the management and the players decided to do it but I said if you're gonna we're gonna do this we're gonna do it properly because all those hakas that I've seen on TV oh, you know over the last 20 30 years they look terrible. Ehara i te mea he kai parāoa te whakamana anō i te haka, tērā tonu ngā piki me ngā heke. By the time we got to the World Cup, it was pretty good, you know. But you know, there's that old thing here, white boys can't dance, eh? Nāna te huarahi i para, nāna hoki te tuakiritanga o ngā Ōpango i whakaū. And I think it's great because for me, it got Māori, especially the All Blacks, it got the All Blacks on TV doing the haka for about 40 seconds in front of the world. We still have a lot of people that don't like it, don't like speaking the reo and don't want the reo and all that stuff in schools. But, you know, so the thing is our culture in New Zealand is Māori. Let's learn the language, let's learn another culture and become bilingual in this language. He wero hou kei mua i te hau tupua nei kia ako ai ia i tōna reo taketake. You know, we're very Māori in our family. My wife is very tūturu Māori and, and that, and she wants our mokos to grow up speaking the reo. So I try and speak as much as I can, but she's speaking to them all the time in the reo because I missed out in my generation. Kua riro pōkerehū ia hei pou ārahi o te reo Māori. Heoi e pīrangitia ana e ia kia mōhiotia ai mō te whakatutuki i āna mahi. At the end of the day I'm still going to be around for a few years. I think that's a tough question to answer. You know, so I think I just want to be Buck Shelford who lives in Silverdale, Red Beach, and I've got a business, you know. That's all I want. Ka 65 tana kaumātua ā tērā tau, engari hei tāna ka parahutihuti tonu te haere o āna mahi hapori. Tana niwha me tana manawaroa i tana ōpangotanga e mau tonu nei, e mau tonu nei. Roihana Nuri, Te Karere.